Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wantu sani tyentyi na ini a wet, a lin di e seti sani gi lantiman, san un sabi moro bun leki personeelswet. Fu den wroko di psa, dan Bidyosof Kondre teki a wet disi. Ministri Bronto Somohardjo fu Inoso Afersi taki granlanti no abi na denki na prakseri na firi srefsrefi fu poti lantiman verplikti na oso. A taki a registreri fu den lantiman a no wan sani di kutkekut IMF wani owktu, so kondre mus sabi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di de na Bahamas nownow de na wan CARICOM US meeting pe owktu a VP fu Amerikan Kamala Harris de, go wan mofo ini a konmakandra disi fu den wroko di psa de. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sori a tapu taki wi kontren mus sorgu taki ekonomia fasi wi e gro. Èn disi kan efu un go meki sani ini a kontren fu unu di grontapu ben sa wani. So meki moni kan kon ini a kontren fu namku ini ala kondre fu densrefi. 7 juni ini wan yari a dei disi wi e prakseri Wereldvoedselveiligheidsdag, sobun a tema na safety nyan gi ala sma. So wan konmakandra hori di poti ai a tapu kruderi abra a lin, a wet di mus kon di den e kari Levensmiddelenwet, ma owktu a bigin fu wan leri, wan training gi den sma di e wroko na a levensmiddelenlaboratorium nanga a Viskeringsinstituut, sobun a orga di e luku ala sani fu fisi fu kan nyan a tapu wan gosontu fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.